Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv nyei za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic, Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv ninh dorngx mingh Zaangc Diex, mbuox diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh dorngx mingh Zaangc Diex, mbuox diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Fin-mienh yiem ndaamv-lungh baaux nzung, baaux jienv nzung kuv muangx nyei qiex. Yiem wuov mbuonx hinc cuotv jienv daaih, maaih singx qiex aengx buangh nzengc lungh. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hnaangx jiex nyei dorngx. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hnaangx jiex nyei dorngx. Mbetc^le^hem Mungv nyei mienh buatc Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn cuotv seix, mbuo yietc zungv gueiv jiex baaix ninh. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Hungh. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hnaangx jiex nyei dorngx. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hnaangx jiex nyei yietc zuangx jiu-baang bieqc daaih, baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Maaih njien-youh a'hneiv baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. O, ceng Tin-Hungh yiem lungh hlang jiex nyei dorngx. O, ceng Tin-Hungh yiem lungh hlang jiex nyei dorngx. Juangc jiex nyei muonz, nziex nzingc muoz-muoz, nzueic haic nyei hei, ziux jienv jauv, hei nyei njang-laangc aengx borngz lungh ndiev, yietc zungv nyei nyungc ndorm nzengc. Kuv muangx nyei qiex yiem fim mienh daaih, lungh ndiev maanc mienh zipv kuv fienx, yietc zungv fin-mienh gapv jienv baaux nzung, orn-lorqc a'hneiv haic nyei. Mbuo horngh nyei njang ziux hnangv mba'hnoi, yietc zanc cuotv daaih gengh nzueic haic. Ninh nyei njang-laangc gengh maiv lamh deix, aengx taux yiem hmuangv nyei zuiz-mienh. Mbuo deix fin-mienh bouh naaiv kuv fienx, yiem mbuo lungh daaih gorngv mbuox mbuo, gorngv maaih dauh hungh jiex daaih cuotv seix, teix lungh ndiev mienh nyei zuiz. Fin-mienh yietc zungv baaux nzung ceng Ziouv, gengh kuv muangx haic buangv lungh ndiev. Hnangv jiex nyei Ziouv duqv nzengc njang-laangc, lungh ndiev maanc mienh maaih baengh orn. Mbuo lomh nzoih daaih juangc jienv baaux nzung, orn-lorqc a'hneiv buangv nzengc hnyouv. Naaiv cingx youh nzauh Ziouv duqv mienh nzengc, za'gengh orn-lorqc baaux nzung. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm bun yie mbuo yietc zungv haih daaih naaiv fu-sux Ziouv, haih jangx taux Ziouv jiex daaih meih cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev weic biux mengh Ziouv nyei kuv fienx bun yie mbuo. Yie mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc haih sienx kaux Ziouv Yesu, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Yesu meih doz benx baamh mienh daaih bun yie mbuo yietc zungv haih hiuv duqv zien kuv fienx. Yie mbuo haih hiuv duqv luc haih juangc yiem meih nyei hmuangv doic wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv aengx ih ndorm haih gapv zunv yiem naaiv, haih ceng Ziouv, haih laengz zingh Ziouv weic nyungc-nyungc dongh Ziouv ceix bun yie mbuo. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en. Fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix. Zorngv lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh. Ziouv aac, hec fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Ih hnoi naaic benx longx nyei ziangh hoc bun mbuo hoqc taux oc, Christmas se haaix nyungc. Janx nyei waac Christmas mv joux waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz oc. Liuz nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh oc. Liuz wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Ih hnoi yie gorngv yietc yiemc Ging-Sou mv baac yie caeqv daaih njaaux muonc nyei yiem mv yiemc Ging-Sou. Weic zuqc naaiv jienv nyei oc, se gorngv Janx nyei waac hoz dauh ih hnoi mbuo gorngv taux Christmas is, Christmas nyei ziangh hoc naaic bun mbuo hnangv nor. Se gorngv oc, mv yiemc mbuo mienh gorngv taux Christmas naaic haaix nyungc oc, mbuo gorngv mbuo mienh daaih Christmas, Christmas outreach, m'joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Zien-zien naaic mbuo hnangv nor mbuox mienh taux oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh oc, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Zien-zien nor mbuo zungv horpc zuqc koi mingh aqv, weic zuqc horpc zuqc mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv jangx duqv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo jangx duqv wuov deix mbuo longc hnyouv jangx oc, jangx duqv wuov deix mbuo mangc jienv mbuo nyei sou. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh oc, ndongc naaic hnamv lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Se gorngv oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hoqc taux oc, se gorngv mienh naaic gaax mbuo, Christmas naaic haaix nyungc? Christmas nyei ziangh hoc naaic haaix nyungc oc? Mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou mingh gorngv taux mbuox ninh mbuo oc, Christmas nyei ziangh hoc se Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, bun mbuo, weic zuqc ninh zuqc daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx kaux Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se dongh mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh meih. Yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv yie mbuo haih gorngv laengz zingh meih, weic zuqc meih bun jaaix jiex nyei zingh nyeic yie mbuo. 2000 hnyangx jiex daaih ziangh hoc meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi panh nangh daaih. Yiem naaic daaih haaix dauh sienx kaux Ziouv nyei mienh, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei mienh, yie mbuo mv zuqc mietc, mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac haih duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, naaiv se meih nyei en hnangv. Mv zeiz gorngv yie mbuo haaix dauh bietv duqv, mv zeiz gorngv yie mbuo haaix dauh zic duqv duqv, mv zeiz gorngv yie mbuo longx daaih ziouc duqv, mv baac Ziouv ganh nyei en ginv yie mbuo, ken yie mbuo nzuonx daaih hnangv, dongh yie mbuo duqv sienx kaux Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo duqv zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc zingh nyeic Ziouv paaiv jienv mbuox yie mbuo, mv haih siou jienv yie mbuo ganh nyei maengc hnangv. Yie mbuo zuqc cuotv mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh taux naaiv nyungc zingh nyeic. Weic zuqc naaiv nyungc zingh nyeic dongh kuv fienx, dongh maaih qaqv haih yienc mienh nyei maengc, haih bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, haih guangc ninh mbuo nyei zuiz, haih duqv yietc liuz nyei maengc caux Ziouv ziangh jienv nyungc maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, bun yie mbuo zuiz-mienh mv baac maaih nyungc qangx haih dorh Ziouv nyei kuv fienx, yietc liuz ziangh jienv nyei waac. Mv gunv gorngv baamh gen jiex nzengc, mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz mv goiv yienc wuov nyungc waac, haih dorh nyungc waac mingh mbuox mienh. Zaangc Diex, naaiv gengh mbuoqc horngh haic, yie mbuo haih zoux nyei, haih duqv zoux nyei, haih maaih buonc zoux nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh, dorh yie nyei nzuih bun yie haih gorngv duqv Ziouv nyei waac mengh, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac haih maaih qaqv haih yienc yie mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv nyei waac haih maaih qaqv bun zuiz-mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Zaangc Diex, weic zuqc meih nyei waac yietc liuz ziangh jienv, maiv goiv yienc. Zaangc Diex, hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, seix jiex, liuz gengh yietc liuz zien nyei yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Se gorngv mienh naaic gaax mbuo oc, mienh naaic gaax mbuo, Christmas naaic, Christmas nyei ziangh hoc fai Christmas nyei eix leiz naaic, ninh nyei zien-zien eix leiz naaic haaix nyungc aqv? Mbuo buatc oc, haiz mbuo gorngv daaih yie mbuo nyei Christmas maah, buatc yiem ndau buatc mienh zorng biauv la'haaix zoux ziex nyungc nyei oc, buatc taux maaih dang yaauc, buatc maaih huox yaauc, bieqc mingh huox dorngx haiz ninh mbuo bungx jienv nzung. Se gorngv meih gorngv mbuox yie oc, mbuo mv maaih qangx camv, mv maaih ziangh hoc camv oc, meih longc deix waac gorngv mbuox ninh mbuo nor, meih haaix nor gorngv mbuox ninh mbuo? Yie sienx gorngv mbuo mv haih gorngv waac ndongc duqv Tin-Hungh nyei waac gorngv duqv mengh. Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv duqv mengh gorqv. Tin-Hungh nyei waac naaic ninh ganh gorngv mbuox mbuo gorngv Christmas naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Ninh gorngv Christmas yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv haih lorz duqv waac daaih gorngv duqv gauh mengh jiex Christmas nyei eix leiz dongh naaic aqv. Baamh mienh nyei waac naaic mv haih maaih haaix nyungc waac gauh mengh duqv ndongc naaic. Mv baac wuov nzunc hnoi nor mbuo naaic gaax, se gorngv ih ndorm oc, hnangv nor mbuo daaih naaiv juangc jienv hoqc oc, mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Mbuo oix haaix nyungc oc? Ih ndorm oc, yie oix mbuo mouz laanh mienh, oix mbuo mengh baeqc taux Christmas nyei zien eix leiz naaic haaix nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo cuotv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, mbuo haih gorngv mbuox taux ninh mbuo. Weic zuqc Christmas naaic maaih ziex nyungc eix leiz bun taux ziex dauh mienh. Maaih deix mienh oc, Christmas naaic se ziangh hoc bun mbuo maaiz ga'naaiv butv doic. Mbuo buatc lorqc, wuov ndau maaic huox nyei dorngx, maaiz maaic nyei dorngx, mienh buangv nzengc. Gorngv, o, taux Christmas mbuo zuqc maaiz haaix nyungc bun mienh. Ninh mbuo daaih nzauh gauh lorz duqv ga'naaiv bun mienh daaih mingh ndau mingh ndau, ziex norm dorngx ziex norm dorngx. Maaih deix mienh naaic taux Christmas naaic maaiz ga'naaiv bun mienh nyei ziangh hoc. Maaih deix daaih gorngv maaiz ga'naaiv oc, maaih deix naaic mingh nziaauc muoz-doic. Maaih deix naaic mv zuqc zoux gong mingh muoz-doic wuov nziaauc. Maaih deix naaic benx ninh mbuo ziangh hoc mangc muoz-doic fai ni, mingh caux hmuangv doic gorngv waac fai ni. Maaih deix maaih ziex nyungc nyei ninh mbuo zoux oc. Maaih deix corc dorh mv norm ziangh hoc daaih weic zuqc mv zuqc zoux gong, dorh mingh zoux waaic nyei jauv. Weic zuqc Christmas mv zuqc zoux gong. Mv baac zien Christmas nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc hiuv duqv nyei oc. Mbuo gorngv mbuox taux mbuo gorngv Christmas naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, zoux haaix nyungc lungh ndiev mienh dingh nzengc dongh hnoi naaiv weic zuqc haaix nyungc? Mbuo haih gorngv duqv mbuox mienh mengh baeqc nyei fai? Ninh eix leiz naaic hnangv nor. Christmas nyei ziangh hoc naaiv zoux haaix nyungc mbuo nyei jiu-baang oc lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv? Mbuo horpc zuqc maaih ziex nyungc. Yie gorngv maaiz ga'naaiv bun mienh naaic yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo caux hmuangv doic nziaauc yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo mingh mangc muoz-doic yaac mv benx haaix nyungc. Mv deix zungv naaiv mv zeiz gorngv benx waaic nyei sic, benx longx nyei. Mv baac naaic mv zeiz Christmas nyei eix leiz. Christmas nyei eix leiz naaic haaix nyungc oc? Yie oix bun mbuo mangc taux 10 nyungc yiem yiemc Ging-Sou oc. Dongh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie caeqv yiemc Ging-Sou bun taux Christmas nyei ziangh hoc naaiv maaih 10 nyungc eix leiz horpc zuqc bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. 10 nyungc eix leiz bun taux mbuo, mbuo haih gorngv ndau mbuox mienh oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Christmas nyei ziangh hoc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou oc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc jiez gorn gorngv Tin-Hungh. Jienv nyei oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv weic zuqc haaix nyungc oc? Jiez gorn gorngv taux Ging-Sou naaic jiez gorn oc, yiem wuov Tin Deic Douh 1 zaang 1 yiemc, mbuo doqc jiex naaic nyei, mouz laanh mienh horpc zuqc doqc jiex naaic nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Tin Deic Douh 1 zaang 1 yiemc ninh gorngv, dongh cor Tin-Hungh, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv jiez gorn, Janx nyei waac gorngv biux mengh gorngv maaih Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nor hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh oc? Weic zuqc maaih meih mbuo. Weic zuqc maaih zeix daaih nyei ga'naaiv, zuqc maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv. Zeix daaih wuov dauh Ziouv se Tin-Hungh. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv mengh nyei gorngv maaih Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Hnangv nor zoux haaix nyungc maaih deix mienh gorngv maaih Tin-Hungh? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 14 zaang 1 yiemc ninh gorngv, mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv maiv maaih Tin-Hungh lorqc. Ging-Sou ninh gorngv mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo kauv hoqc naaic hngongx oc. Mv gunv gorngv kauv hoqc ndongc haaix guai nyei mienh mv baac, se gorngv oc ninh mbuo piatv gorngv mv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo ziangh mv weic Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, se gorngv ninh mbuo duqv lungh ndiev oc ndortv ninh mbuo nyei lingh wuonh, naaic benx hngongx nyei jauv, benx ndortv nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou njaaux taux mbuo oc, ziangh buonv Ging-Sou gorngv taux gorngv maaih Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh oc. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, maaih zeix nyei ga'naaiv, maaih Tin-Hungh, maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv. Maaih mbuo mangc taux baamh mienh, pou-tong mienh, mbuo mangc mbuo hiuv duqv nyei. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo buatc zaangc ziex nyungc, mbuo buatc taux ih zanc oc, zinh ndaangc mbuo zaangc hleix zaangc hlaax. Mbuo buatc Meiv Guoqv nyei janx ninh mbuo zungv caaiv zaux taux wuov hleix mi'aqv. Ninh mbuo mangc taux hleix, ninh mbuo caaiv taux hleix nyei mingh wuov. Mv baac zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc mbuo zaangc taux zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Christmas nyei ziangh hoc naaic, weic zuqc Tin-Hungh, Janx nyei waac gorngv for God, Tin-Hungh oc. Christmas ziangh hoc naaic bun mbuo jangx taux Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo dingh jienv oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc dingh njiec jangx taux dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc mv kungx gorqv mingh mingh daaih daaih hnoi baav naaic mbuo zungv mv jangx taux. Gorngv taux naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo butv baengc daaih mbuo bueix jienv ndau nor mbuo jangx taux haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc aqv. Mv zeiz nor hnoi-hnoi naaic mbuo mingh jienv naaic maaih ziex nyungc mbuo laaic duqv mbuo haih ziangh nor. Maaih dauh Janx ninh zunh doz ninh gorngv mbuox ninh yie haih la'kuqv ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo duqv 10 hnyangx naaic mbuo maengc haaix jangx mingh duqv donc ga'nor, hnangv jangx niouv cie nor, mbuo nyei maengc hnangv niouv cie nor, 10 hnyangx nyei ziangh hoc naaic hnangv niouv cie 12 per hour hnangv, niouv jienv donc gau haaix 1 hnyangx, mangc mv duqv taux benx 11 hnyangx nyei mienh. Wuov zanc yie mv baac hnangv nor, lunx nyei ziangh hoc mangc mv duqv taux 16 hnyangx duqv niouv cie, haiz 1 hnyangx naaic haiz lauh gorx, hnangv jangx niouv cie mingh 10 mai, 12 mai 1 hnyangx hnangv oc. Liuz zuqc taux maaih lamh duqv 40 hnyangx oc, haiz meih nyei maengc mingh gauh siepv hnangv cie niouv gauh siepv, haiz ziangh hoc jiex siepv gorx. Corc mbuo duqv 60 hnyangx nyei mienh nor, mbuo haiz ziangh hoc aengx gauh siepv, hnangv jangx cie aengx gauh siepv nor, mbuo nyei maengc hnangv nor. Wuov nzunc hnoi gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei maengc naaic jiex jienv hnangv gorngv se zaangc sou nor, ninh gorngv taux mbuo mbuo oc, lunx nyei ziangh hoc oix zuqc jangx taux zeix meih daaih dauh Ziouv, weic zuqc ziangh hoc haih jiex daaih, weic zuqc jaa gox jienv mingh camv nyei oc, mbuo jaa guenx jienv sic mingh, jaa ngaengc jienv jauv yiem mbuo nyei maengc. Christmas nyei ziangh hoc naaic, zien-zien bun mbuo jangx taux Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih dauh, Tin-Hungh dongh zuoqc mbuo dauh, Tin-Hungh dongh hnamv mbuo dauh Tin-Hungh. Ninh gorngv Tin-Hungh hnangv nor, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Da'nyeic nyungc oc, Christmas nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo jangx taux hnamv. Haaix nyungc hnamv oc? Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh nyei hnamv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh oc zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Christmas nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, bun mbuo jangx taux ninh nyei hnamv oc. Ninh nyei hnamv ninh biux mengh taux bun mbuo hnamv mienh se yiem ninh daaih. Ninh zeiz hnamv nyei gorn aac, ninh nyei hnamv naaic Ging-Sou ninh gorngv yietc liuz maiv jomc. Hnangv yie mbuo baaux nzung nor, Tin-Hungh nyei hnamv naaic yietc liuz maiv jomc. Mv daan hnangv, ninh nyei hnamv naaic yietc liuz maiv setv mueiz. Ging-Sou ninh gorngv maaih haaix nyungc haih leih nqoi? Lomaa Sou da'betv zaang ninh gorngv maaih haaix nyungc haih leih ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo? Mv gunv zeqc naanc, mv gunv naanc zingh, mv gunv kouv naanc, maaih haaix nyungc hoic mbuo, mv maaih haaix nyungc haih leih ndutv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo buatc nyei, baamh mienh nyei hnamv naaic ganh nyungc nyei. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux naaic, nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux naaic weic zuqc ninh nyei hnamv, ninh nyei motivation ninh zoux naaic weic zuqc ninh hnamv mbuo. Nzamc Leiz-Latc Sou da'cietv zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, Ziouv hnamv meih mbuo, ginv meih mbuo, maiv zeiz weic meih mbuo mienh gauh camv ganh fingx, beiv maanc fingx meih mbuo gauh zoqc jiex. Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh, ginv I^saa^laa^en Mienh se weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh ginv mbuo, ginv meih caux yie daaih sienx kaux ninh naaic, weic zuqc ninh nyei en, ninh nyei hnamv hnangv. Mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo hnangv haaix nor haih bietv duqv, haih zic duqv, haih longx fai hnangv nor haih zic duqv yietc nyungc. Mv zeiz, gengh kungx en hnangv. Ninh nyei en yietc nyungc hnangv. Naaiv nor mbuo buatc nyei oc, zuiz-mienh oc, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo haih ginv oc mingh deic nyuoqc. Se gorngv mbuo ginv sienx kaux Tin-Hungh. Zuiz-mienh oc, mbuo haih ginv mingh deic nyuoqc, se gorngv mbuo ginv sienx Tin-Hungh. Mv baac zuiz-mienh mv maaih haaix dauh, zuiz-mienh mv maaih haaix dauh haih gorngv gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo haih ginv mingh deic nyuoqc nyei weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc. Mv baac mv gunv gorngv ninh mbuo yiem deic nyuoqc, mv baac ninh mbuo mv haih gorngv yietc nyungc naaic Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh hnamv taux mouz laanh mienh. Tin-Hungh hnamv baamh mienh. Naaic maiv dorngx cai nyei. Ninh hnamv naaic biux mengh hnangv nor, Christmas nyei ziangh hoc naaic haaix nyungc? Christmas nyei ziangh hoc naaic bun mbuo jangx taux Tin-Hungh, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun taux mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc, Christmas nyei ziangh hoc, Ging-Sou ninh gorngv oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ninh hnamv zuiz-mienh, mv zeiz hnamv zoux nyei zuiz. Naaiv mbuo zuqc hnamv longx deix oc. Ninh hnamv duqv zuiz-mienh, mv baac mv zeiz hnamv dongh mbuo zoux nyei. M'daaih hnangv mbuo, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv dongh ninh mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux mv benx fai oc, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nyei, mv baac mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic nyei zuiz. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, ninh hnamv zuiz-mienh mbuo oc. Mv baac ninh mv a'hneiv, ninh mv oix dongh mbuo zoux nyei zuiz. Weic naaiv oc, weic zuqc haaix nyungc? Christmas nyei ziangh hoc naaic bun mbuo jangx taux lungh ndiev nyei mienh. Yietc norm ziangh hoc bun mbuo mv dungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc nyei, weic zuqc baamh mienh naaic camv nyei mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Haaix nyungc aac, yie, lengc jeiv mbuo nyei deic-bung oc, yie haaix nyungc, yie haaix nyungc. Norm ziangh hoc bun mbuo haih, weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Bun mbuo maaih norm ziangh hoc dingh jienv oc, bun mbuo hnamv taux lungh ndiev mienh. Weic haaix nyungc ninh hnamv mbuo oc? Weic haaix nyungc ninh zeix mbuo daaih? Ninh zeix mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, mv baac mbuo ginv mv muangx ninh. Ninh bun ninh nyei Dorn daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv gorngv taux oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Hnamv lungh ndiev mienh naaiv kungx nduqc Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih zoux hnangv. Naaiv gorngv taux bun mbuo mangc taux, yie bun norm fangx bun mbuo mangc taux. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih hnamv lungh ndiev mienh, haih hnamv laanh laanh mienh yiem naaiv lungh ndiev, hnamv zuiz-mienh, mv zeiz hnamv ninh mbuo zoux nyei zuiz. Tin-Hungh daic weic ninh mbuo. Yiem naaiv lungh ndiev kungx Tin-Hungh ganh hnangv nor haih hnangv. Weic zuqc haaix nyungc? Yie ganh aeqv, yie bun mbuo mangc taux fangx oc. Yie ganh aeqv oc, yie ganh nyei hmuangv doic zungv maaih deix zungv haih hnamv. Yie fungc haih hnamv lungh ndiev nyei mienh hnangv Tin-Hungh nor. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo ganh nyei hmuangv doic mbuo zungv haih hnamv oc, ga'nyiec nyei mienh mbuo hnangv nor haih hnamv, jiu-baang nyei doic mbuo hnangv nor haih hnamv. Naaic jiez gorn hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Kungx Tin-Hungh haih hnamv hnangv lungh ndiev mienh hnangv nor. Lungh ndiev mienh gengh aqc duqv bun mbuo hnamv oc. Mv baac mbuo naaic hnamv oc, mbuo mv haih hnamv duqv nzengc. Mv baac nduqc nyungc naaic Tin-Hungh ganh haih hnangv. Hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh nyei hnamv haih bun duqv nzoih taux mouz laanh mienh. Bun mbuo jangx taux lungh ndiev mienh oc. Nzunc baav naaic mbuo yiem jienv naaiv oc, longx nyei, mbuo njien-youh nyei, a'hmuangx mbiungc hlo gorx borngz jiex daaih. Mbuo mv nzauh taux weic zuqc mbuo nyei dorngx longx deix deix. Mv baac mbuo jangx taux mbuo nyei gorx-youz zinh ndaangc mbuo yiem nyei loz-deic-bung nyei fai? Ninh mbuo zuqc loz-guaatv, zuqc ziex nyungc hoic, zuqc ngorc hnaangx, mbiungc hnangv nor ndongc naaiv hlo daaih nor, ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc aqv. Mbuo jangx taux deix mienh nyei fai? Mbuo hnamv taux lungh ndiev mienh, dongh norm ziangh hoc dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo wuonx jienv loh, mbuo hnamv taux deix mienh fai? Gorngv yie duqv longx hnamv taux yie ganh nza'hmien buonc hnangv fai? Fai mbuo hnamv taux lungh ndiev mienh? Christmas nyei ziangh hoc bun mbuo hnamv taux weic naaiv zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei, weic zuqc mbuo mbuox lungh ndiev mienh taux kuv fienx nyei jauv. Weic zuqc mv maaih Tin-Hungh oc, ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih dauh. Mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh hnangv nor hnamv mbuo, ninh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc jangx taux lungh ndiev nyei mienh. Tin-Hungh nor hnamv lungh ndiev nyei mienh. Da'feix nyungc oc, ninh nyei hnamv oc, Tin-Hungh nyei hnamv, ninh biux mengh, ninh zorqv, ninh bun. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, ninh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn, ninh cingx bun. Christmas nyei ziangh hoc naaic, ziangh hoc bun mbuo bun, mbuo mangc oc. Meiv Guoqv Janx maaih camv mienh mbuo zungv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh zungv sienx Tin-Hungh oc. Christmas ziangh hoc buatc ninh mbuo hnyouv longx gorngv haac. Mienh jiex jauv youz ndau morh zuov jienv oc, mbiungc nzaeqc mv nzaeqc nyei nanv jienv ndongh youz ndau zuov, mbuo buatc mborqv douz Janx tengx deix nyaanh yie mbuo tengx mienh jiex mienh oc. Haaix dauh jiex duih mbiungc ndaeqc ndorn mv baac koi gingx daaih dapv deix nyaanh ninh mbuo nyei dorngx. Mbuo buatc mienh youz ndau nanv jienv lingh gling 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 oc, maaih mienh ngorc hnaangx, tov mbuo fongc horc deix, mbuo cuotv jauv buatc mienh zungv ninh mbuo ganh zungv maaih mv baac ninh mbuo hnyouv ndaauv nyei, ninh mbuo zorqv deix nyaanh dapv jienv norm kuotv. Mbuo buatc mienh wuov ndiev dongh zorqv lui-houx dorngx, zorqv ga'naaiv dorngx, maaih deix mienh ninh mbuo ganh mv maaih nyanc oc, mv baac ninh mbuo maaiz daaih bun mienh weic zuqc ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo corc maaih deix, maaih dorngx yiem, maaih dorngx nyei, maaih deix ninh mbuo gengh maiv dorngx yiem, ninh mbuo gengh tengx deix mienh. Christmas nyei ziangh hoc naaic, bun qangx mbuo weic zuqc Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, ninh bun ninh nyei Dorn. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mbuo bun haaix nyungc ninh. Baamh mienh aah, mbuo hiuv duqv zoqc nyei gorngv taux siev nyei bun. Mbuo baamh mienh oc, lengc jeiv yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo hiuv duqv zoqc nyei gorngv taux gorngv sacrificial giving, siev nyei bun nyei. Gorngv taux siev nyei bun naaiv oc, mbuo maaih deix mbuo jangx duqv yiem naaiv Ging-Sou nor, yie gorngv taux mbuox mbuo maaih dauh m'fangx nor. Yesu zueiz jienv ga'nyiec, ninh mbuo fongc horc nyei ziangh hoc, Yesu zueiz jienv wuov mangc jienv oc. Mienh maaih ziex dauh butv-zoih mienh taux daaih oc, zorqv deix ninh mbuo maaih nyei dapv jienv wuov ndongh, zorqv ziex nyungc ninh mbuo bun nyei. Mv baac maaih dauh auv-guaav nor, ninh maaih nyei nyungc-nyungc ninh maaih zengc duqv i norm dongh hnangv. Ninh zorqv dapv jienv wuov. Yesu buatc naaic, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, mangc gaax dauh auv oc. Ninh siev nyungc-nyungc ninh maaih nyei, ninh siev nzengc bun. Wuov deix naaic maaih camv gorqv ninh mbuo bun buonc hnangv, bun deix dongh zengc njiec nyei. Dangh mbuo naaiv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih nyei oc, camv nyei mbuo mv siev duqv, dongh zengc deix wuov deix mbuo bun Tin-Hungh. Zengc nyei ziangh hoc, zengc nyei maengc, zengc nyei zingh ginx, zengc nyei zinh zoih mbuo bun Tin-Hungh hnangv. Dongh longx nyei wuov deix naaic mbuo siev mv duqv, mbuo mv bun Tin-Hungh, mbuo mv bieqc hnangv daaih gorngv siev nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh siev jienv. Ninh, Tin-Hungh ninh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh haaix nor hnamv oc? Ninh hnamv ninh biux mengh. Yiem naaiv Ging-Sou nor, nyungc-nyungc nyei hnamv naaic biux mengh. Hnamv naaic zuqc zoux cuotv daaih biux mengh nyei. Zien nyei oc, mbuo gorngv yie hnamv meih nyei oc. Mv baac se gorngv yie hnamv meih, yie aengx zoux cuotv daaih bun meih mangc taux nor, longx nyei bun meih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv zoqc nyei siev nyei jauv, siev nyei hnamv oc. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor siev oc. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh siev ninh nyei Dorn oc, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc. Baamh mienh oc, mbuo bun camv nyei hnangv yie gorngv nor, mbuo zengc nyei. Yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo gengh hnyouv ndaauv haic. Mbuo taux mbuo mienh taux kuv fienx nyei jauv naaic mbuo gengh qiemx zuqc ziex nyungc. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh siev ziex nyungc oc. Maaih deix siev maaiz ziex nyungc, mienh zungv hiuv duqv ninh mbuo siev nyei jauv. Siev maaiz ziex nyungc zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en longx haic bun ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc haih winh Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo zuotc jienv Tin-Hungh siev deix yiem ninh mbuo nyei maengc weic mienh. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei Dorn bun. Mbuo zieqv duqv naaic, mbuo duqv zipv ninh Dorn nyei zingh nyeic, duqv zipv ninh nyei en nyei mienh, mbuo hnangv naaiv siev bun. Tin-Hungh hnamv mbuo bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih diev kouv weic mbuo. Gorngv taux naaiv yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo nyei maengc, yie maaih nduqc dauh dorn hnangv, mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei? Yie maaih nduqc dauh dorn hnangv. Yie hnamv zaaic. Yie hnamv zaaic, mv zeiz gorngv maaih camv dauh dorn naaiv ganh nyungc, mv zeiz. Maaih camv dauh dorn hnamv fih hnangv, mv baac yie maaih nduqc dauh dorn hnangv. Yie hnangv nor hnamv. Se gorngv yie zueiz jienv nyei window, nyei biauv nyei window oc, nyei dorn nyei ga'nyiec nziaauc, yietc guanh mienh daaih taux, mienh waaic mienh daaih taux, gaeng jienv nyei dorn mborqv oc. Mangc daaih ninh mbuo haih mborqv daic ninh nyei, mv baac yie zueiz jienv yie gu'nyuoz, yiem gu'nyuoz window diev. Yie fungc haih hnangv nor? Yie zungv oix dauh mienh gorngv hoic nyei dorn, oix dauh mienh zoux haaix nyungc bun nyei dorn. Sorng buatc mienh hnangv nor taux fatv deix, yie zungv cuotv mingh tengx aqv, siev jienv nyei maengc aqv, weic nyei dorn aqv. Mv baac Zaangc Diex ninh hiuv duqv gorngv ninh zeix daaih nyei baamh mienh zoux zuiz. Zuiz jaax-zinh oix zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo duqv daic, ninh mbuo zuqc leih Tin-Hungh, oix zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo oix zuqc mietc. Liuz ninh siev jienv ninh nyei dorn oc, bun ninh nyei dorn oix zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh buatc ninh nyei dorn ndaam jienv baamh mienh nyei zuiz kouv oc, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Ninh nyei Die, Zaangc Diex, Ging-Sou ninh gorngv yietc liuz maaih jiu tong, mv baac dongh norm ziangh hoc ninh oix zuqc guinh ninh nyei hmien, mv haih mangc weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh nyei dorn tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Meih hnamv gaax, mbuo naaiv mv gunv maaih haaix dauh mbuo haih siev duqv mbuo nyei fu'jueiv daaih weic ganh dauh nyei fai? Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo, ninh cingx zorqv ninh nyei dorn bun mbuo siev weic mbuo. Mbuo hnamv taux ninh nyei dorn diev kouv oc, yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo, mv baac mbuo hnamv taux ninh Die diev kouv nyei fai? Weic zuqc yietc liuz maaih jiu tong oc. Zoux die nyei mienh nyei diev mbuo buatc nyei oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yiem gu'nyuoz mangc cuotv ga'nyiec buatc mienh hnangv nor mborqv meih fu'jueiv nor, zoux die nyei mienh ndongc haaix diev. Zaangc Diex ninh diev jienv oc, buatc mienh hoic ninh nyei dorn, dingc ninh nyei dorn nyei zuiz, weic zuqc ninh nyei dorn oix zuqc tengx mbuo ndaam zuiz. Zoux die nyei mienh gengh aqc jiex bun mbuo mangc taux naaic. Naaiv nyungc jiex nyei bun mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh nyei hnamv ninh biux mengh, ninh siev jienv ninh nyei dorn bun mbuo. Christmas nyei ziangh hoc naaiv bun mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor siev deix weic mienh. Hnangv nor siev deix oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo haaix nyungc siev haaix nyungc yiem naaiv naaic? Siev deix haaix nyungc weic mbuo oc? Yie hiuv duqv mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo siev camv nyei oc. Yiem mbuo deic-bung mbuo gengh mv maaih siev jienv. Yie mv haih la'kuqv oc, nyei maa gorngv mbuox yie zinh ndaangc, yiem mbuo deic-bung naaic mv maaih ma'oix nyanc. Mv baac hiuv duqv ninh nyei fu'jueiv oix nyanc ma'oix oc, gaeqv daaih ma'oix oc dapv jienv ninh nyei lui oc gu'nyuoz. Zinh ndaangc mbuo maaih nyungc mienh nyei lui wuov, mbuo buatc maaih jienv norm dorngx dapv jienv wuov. Maaih jienv naaic mbuo dapv jienv, dapv gorx nzuonx taux biauv zungv jorm nzengc, zungv youc nzengc oc. Zungv ziex nzunc huo zungv oix nyanc gorx ngorc gorx mv baac huo ziex nzunc jangx taux yie ganh nyanc zungv maiv daaih hiuv mv baac oix siev jienv weic bun ninh dorn weic zuqc maiv nyanc. Mbuo nyei maengc mbuo siev haaix nyungc oc? Yie hiuv duqv mbuo zoux domh mienh mienh mbuo siev camv nyei weic mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac mbuo zoux fu'jueiv ni, mbuo aengx maaih haaix nyungc siev? Hnangv nor mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz ni, mbuo siev haaix nyungc weic Tin-Hungh? Ih norm Christmas ziangh hoc naaiv mbuo siev haaix nyungc weic Tin-Hungh? Mbuo nyei ziangh hoc fai? Mbuo nyei ziangh maengc fai? Mbuo nyei zingh ginx fai? Mbuo nyei zinh zoih fai? Mbuo siev haaix nyungc weic Tin-Hungh? Maaih deix mv zuqc siev yaac oc. Dongh hungh hec nyei bun yie wuov deix. Mbuo aengx borqv jienv mingh mangc taux da'hmz nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv. Cingx zorqv haaix nyungc oc? Cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Christmas nyei ziangh hoc naaiv bun mbuo jangx taux longx jiex nyei zingh nyeic. Tin-Hungh haih bun nyungc-nyungc mbuo oc, mv baac ninh bun jaaix jiex wuov nyungc mbuo. Maaih buonc mienh yie gorngv taux naaiv, yie jangx taux nyei ong oc, yie mv buatc jiex nyei ong. Yie loz dorh mv deix gorngv taux mbuox mbuo weic zuqc yie mv buatc taux, yie feix duqv yie buatc nyei ong oc. Mbuo mv buatc mbuo nyei ong naaic, mbuo jangx taux haaix jangx mbuo la'kuqv deix nyungc, mbuo mv jangx taux nyungc, weic zuqc mbuo gorngv mbuo yaac mv maaih fangx oc, mbuo nyei deic-bung naaic mv maaih fangx, liuz mv jangx taux nyei ong. Mv baac maaih hnoi nor yie mingh wuov jiex gong, zoux gong yiem wuic. Maaih dauh mienh naaic gaax yie haaix dauh, yie gorngv mbuox ninh yie haaix dauh. Ninh nyei die, ninh nyei ong, ninh gorngv mbuox yie, meih hiuv duqv nyei, meih ong naaic jiemx gorx nyei mienh. Yie hiuv duqv yaac haiz mienh gorngv jiemx gorx, ninh maiv la'houc zuqv. Mv baac ninh gorngv jiemx gorx yiem wuov laangz. Ninh mbuo mingh zoux in ndeic jiex jauv taux meih nyei laangz, doix jienv meih ong buonv duqv dauh jung. Meih hiuv duqv nyei, meih ong naaic jiemx gorx mv baac hnyouv longx nyei. Ninh bun ndunh wuov, ninh buonv duqv dauh bun yietc ndunh domh, ninh gorngv jung nyei zaux nyei yietc ndunh orv. Ninh gorngv naaiv benx hnyouv longx nyei jauv oc. Weic zuqc yiem mbuo deic-bung camv nyei mbuo duqv orv nor, mbuo bun nyei mienh naaic nor, mbuo bun dongh mv yaauc jiex wuov deix. Mbuo gaatv longx jiex wuov deix mbuo longc mi'aqv, liuz mv yaauc deix nor mbuo bun mienh. Dangh mbuo buatc nyei oc, yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor, longx deix wuov deix orv nor mbuo gaatv daaih mbuo ganh longc, liuz mv longx deix nor mbuo bun mienh. Mv baac nyei ong ninh hnangv nor zoux, ninh hnangv nor gorngv oc, yie mv buatc jiex ninh douc daaih taux naaiv dauh mienh. Ninh haih bun longx jiex yie ndunh ndunh orv hnangv oc, mbu'ziex doic mienh. Zoqc zoqc 40 hnyangx, 50 hnyangx hnangv, weic zuqc yie zuqc lamh duqv 40 hnyangx yie mv buatc jiex nyei ong oc. Wuov zuqc hnoi ninh gorngv mbuox yie nor, 40 hnyangx mv baac mv dauh mienh jangx duqv taux mv ndunh jung nyei zaux nyei orv. Yie gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh naaic ninh bun longx jiex nyei zingh nyeic mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn mbuo. Hnangv yie gorngv nor, jaaix jiex longx jiex nyei. Mbuo buatc nyei oc, mbuo baamh mienh, mbuo cuotv mienh gorngv taux gorngv heuc mbuo bun oc, mbuo hnamv mienh nyei mbuo bun haaix nyungc, dongh jaaix jiex longx jiex nyei fai oc? Yie gorngv taux naaiv camv nyei yiem yie nyei maengc naaiv hnangv nor, maaih deix naaic mienh mv njaaux taux, mv baac mbuo ganh m'zing buatc. Nor hiuv duqv nyei ong hnangv nor zoux haiz mienh hnangv gorngv liuz oc, mv baac yie mangc taux nyei maa mbuo nyei maengc yaac daaih hnangv nor nyei. Nor yie mv gorngv mbuox ninh mbuo yie mangc jienv mbuo zoux nyei sic lorqc, mv baac se gorngv mbuo zoux nyei sic mbuo fu'jueiv mangc jienv nyei. Mv baac yie jangx taux wuov zanc yie faix nyei daaih fih hnangv yie buatc nyei, ninh mbuo daix dungz daaih fai ni, ninh mbuo zoux haaix nyungc fai ni oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung lauh haic mv daix dungz aqv. Mv baac daix dungz daaih fai ni fai haaix nyungc baac, yie jangx zuqc nyei die oc, ninh hngaqv orv daaih fai nor bun mienh, ninh yaac daaih bun longx nyei. Yie jangx zuqc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih ninh mbuo gaeqv mbiaec fai ni oc, maaih deix naaic faix gorngv, maaih deix naaic waaic waaic nyei deix, ninh mbuo gaeqv daaih naaic buatc yaauc nyei deix, ndunh ndunh hlo nyei gaeqv daaih, ninh gorngv deix dorh mingh bun mienh. Ninh mbuo mv zuqc njaaux taux yie mbuo gorngv bun longx nyei ga'naaiv oc, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic biux mengh taux naaic nyei. Mbuo zoux domh mienh naaiv camv nyei, mbuo zoux mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv nor, mv zeiz mbuo gorngv nyei, mv baac dongh mbuo zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo buatc taux naaic. Mbuo bun longx jiex nyei mienh, mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh mbuo nyei Zaangc Diex naaic hnangv nor bun longx jiex nyei zingh nyeic mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc. Mv zeiz gorngv, naaiv mbuo buatc gorngv ninh nyei Dorn naaic mv zeiz gorngv ninh zeix daaih hnangv mbuo baamh mienh nyei. Naaiv nyei Dorn weic zuqc naaic yie maaih ninh daaih. Mv zeiz oc. Mv baac yiem Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh Singx Diex caux Singx Dorn naaic benx jiu tong nyei jauv, benx jiu tong nyei eix leiz naaic hnangv nor. Tin-Hungh haih bun nyungc-nyungc nyei, mv baac ninh ginv bun longx jiex jaaix jiex nyungc bun mbuo. Hnangv nor mbuo ni oc, Christmas ziangh hoc naaic mbuo hnangv haaix nor? Mbuo haih bun ziex nyungc Tin-Hungh nyei oc, mv baac mbuo ginv dongh bun jaaix jiex longx jiex nyungc Tin-Hungh nyei fai? Naaiv mbuo ganh hiuv duqv yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Se gorngv maaih dauh mienh bun longx jiex nyei zingh nyeic meih, meih hnangv nor winh ninh mbuo nyei en-zingh. Yie hnangv nor yiem meih nyei maengc naaic hnangv haaix nor? Christmas ziangh hoc naaic hnangv nor nyei, mbuo jangx taux Tin-Hungh dongh hnamv haic, hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, zorqv oc, ninh zorqv bun ninh nyei ndoqc Dorn jaaix jiex dauh bun mbuo. Jaaix jiex oc, ninh bun haih bun ziex nyungc bun jaaix jiex mbuo. Mbuo ni oc, mbuo haih bun ziex nyungc nyei. Mbuo bun haaix nyungc Tin-Hungh? Maaih ziex dauh taux Christmas ziangh hoc naaiv oc, bun mienh nor mbuo zungv hungh hec gorx bun oc. Weic zuqc mv dauh naaiv nyei muoz-doic yie hec gorx bun ninh ga'naaiv longx nyei oc. Maaiz ga'naaiv jaaix nyei bun nyei muoz-doic yie duqv nyei, mv baac bun Tin-Hungh nor, o, naaiv mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo hnangv nor mbuo bun deix ga'naaiv mienh dongh ninh mbuo, mbuo mv hiuv duqv nyei mienh maah, dongh mienh mv haih bun nzuonx mbuo nyei maah. Yie ndongc haaix hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix doic yiem mbuo nyei maengc nor, dongh ninh mbuo gengh dangx donx dangx douh nyei aqc nyei mienh, maaih deix Janx, maaih deix mienh, maaih deix ninh mbuo mv haih longc fai ni, maaih deix dongh ninh mbuo benx guh hanh nyei fu'jueiv fai ni, maaih deix dongh ninh mbuo benx auv-guaav mienh fai ni, mv maaih mienh fai ni. Mbuo gorngv, o, ih hnyangx oc, yie zoux deix ga'naaiv zingh nyeic daaih bun mbuo maah, weic Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo haih hnangv nor zoux oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Liuz da'luoqc nyungc oc, Christmas ziangh hoc bun mbuo jangx taux haaix nyungc oc? Ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo haaix dauh. Ceix bun mbuo haaix dauh. Christmas nyei ziangh hoc bun mbuo jangx taux qangx. Haaix dauh joux waac naaic bun mbuo maaih eix leiz gorngv qangx nyei, opportunity qangx. Haaix dauh maaih eix leiz gorngv mbuo mouz laanh mienh haih ginv. Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh se benx zuiz-mienh. Ging-Sou gorngv zuiz nyei jaax-zinh oix zuqc daic. Mv baac gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux. Lomaa Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Weic naaiv Christmas nyei ziangh hoc naaic bun qangx mbuo ginv. Weic naaiv mbuo mbuox mienh taux kuv fienx bun qangx ninh mbuo haih ginv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv mingh, weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Yesu. Haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc ninh mbuo mv haih gorngv gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnamv gorngv ninh mbuo bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic ninh mbuo. Ninh mbuo haih mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ganh ginv, mv baac ninh mbuo mv haih gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Yaac tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx oc, bun mbuo haih mingh mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz bun mbuo, ninh mbuo mv haih gorngv gorngv mv maaih haaix dauh mbuox jiex yie mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaiv laangz nor, yiem mbuo nyei saengv naaiv mv maaih mienh daaih mbuox jiex yie mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh mbuo mv maaih dorngx haih hnangv nor jaiv sin. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv haih jaiv sin gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nyei. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo bun ninh nyei Dorn daic weic ninh mbuo. Weic naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou ninh mengh nyei. Yiem naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih qangx duqv ginv oc. Maaih norm ziangh hoc nor, hnangv jiex daaih norm buoqc zaangc nor, juoh mbuo nyei hmuangv doic duqv ginv. Sienx Tin-Hungh mv baac mbuo ganh zuqc ginv oc. Mv zeiz gorngv longc nzuih nyiemc hnangv longc hnyouv sienx. Sienx daaih mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, jiex daaih mv gaengh lauh ninh gorngv, O, yie sienx liuz Tin-Hungh loh. Mv baac yie jiex wuom nyei leiz mi'aqv. Ninh gorngv, Yie jiex liuz wuom aqv loh. Mv baac yie buatc ninh nyei maengc zoux daaih gengh doix-dekc gorngv Tin-Hungh waac. Liuz yie dorh Gong-Zoh sou da'betv zaang mingh mbuox ninh, yie gorngv, Zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh mbuo heuc Simon. Ninh zoux faatv nyei mienh. Maaih zunh doz nyei mienh daaih taux ninh mbuo nyei laangz, maaih Tin-Hungh nyei gong-zoh mienh taux ninh mbuo laangz, mbuox mienh sienx Tin-Hungh. Mienh camv gorngv sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh yaac oix sienx Tin-Hungh, ninh yaac sienx nor. Liuz mienh camv gorngv jiex wuom nyei leiz, ninh yaac gorngv ninh oix jiex wuom nyei leiz. Mv baac liuz nqa'haav mbuo buatc Bide mbuo daaih taux zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc ninh zoux faatv nyei mienh. Zinh ndaangc ninh zoux faatv nyei mienh, ninh buatc mv deix mienh daaih zoux, Singx Lingh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz ih zanc ninh gorngv mbuox wuov deix, Yie longc deix nyaanh maaiz mbuo nyei Tin-Hungh nyei qaqv. Bide gorngv mbuox ninh oc, Meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc. Biux mengh gorngv weic zuqc zinh ndaangc naaic ninh gorngv ninh sienx, gorngv ninh sienx wuom leiz, ninh goiv zoux benx leiz hnangv, ninh mv gaengh sienx. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Bide gorngv ninh oix zuqc mietc. Meih zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih guangc zuiz. Ninh ganh mv oix nyiemc, ninh gorngv, Tov mbuo tengx yie nyiemc zuiz maah! Meih gorngv hnangv oc. Meih dorh deix waac mienh dorh jienv meih gorngv. Meih ziemx wuom nyei leiz naaic mv zeiz njoux meih. Njoux meih naaic weic zuqc meih longc nzuih gorngv mienh haiz nyei lorqc. Mv baac meih longc hnyouv sienx Yesu zoux nyei gong. Se gorngv meih longc Yesu longc nzuih nyiemc oc, longc hnyouv sienx. Sienx naaic zuqc ei jienv Tin-Hungh waac. Ging-Sou gorngv kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Mienv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv sin zingx jienv weic zuqc mienv hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc dingc zuiz aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo ih jiex lungh ndiev zuqc mangc taux, weic zuqc deic-bung mbuo buatc oc, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Mienh camv ninh mbuo mv haiz taux, ninh mbuo laaic duqv gorngv sienx naaic gorngv liuz mv deix waac, yie duqv njoux meih loh. Hnangv maaih deix mienh nor, ninh mbuo maaiz cie nyei insurance wuov, yie maaiz liuz insurance duqv daaih naaiv se bieqc hnangv nor niouv baac loh. Zeiz lorqc, se gorngv meih oix maaih insurance jaaix, oix mienh ndiqv meih cuotv insurance oc, meih hnangv nor se bieqc niouv baac. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv insurance jaaix, meih mv oix ndortv nyaanh nyei mienh oc, meih hiuv duqv deix insurance naaic ninh mbuo goux jienv meih. Se gorngv meih niouv cie meih mv faix fim, meih haih zong zuqc mienh daic. Hnangv nor meih maaih jienv insurance mv baac meih gauh faix fim weic zuqc meih mv oix jaaix, weic zuqc meih mv oix zong zuqc mienh hoic mienh nyei maengc, meih mv oix zuqc nyauv meih nyei maengc, meih gauh faix fim ei jienv lingc ei jienv leiz niouv cie. Sienx Tin-Hungh mv baac hnangv nor. Ih zanc meih sienx liuz Tin-Hungh meih duqv njoux oc, meih hiuv duqv mingh tin-dorngh aqv. Meih gauh fatv oix zuqc faix fim weic zuqc meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, weic zuqc meih duqv ginv Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh aqv, zien nyei oc, mbuo mienh naaiv camv nyei yietc biauv biauv sienx. Mv baac yietc biauv mienh gapv zunv baac mouz laanh mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh zuqc sienx. Mv maaih da'hnangv nyanc hnaangx nor, gorngv dingh nyungc nor mv haih bieqc hnyouv lorqc, gorngv nyanc hnaangx. Yietc biauv mienh mbenc jienv dieh ndau oc. Zoux die mienh meih gunv nyanc aqv. Meih fu'jueiv heuc ninh mbuo mv duqv nyanc oc, meih nyanc liuz tengx ninh mbuo duqv mi'aqv oc. Meih nyanc liuz ninh mbuo beuv mi'aqv loh. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh mbuo laaic duqv die nyanc liuz maa nyanc liuz nor fu'jueiv tengx jienv beuv mi'aqv. Mv baac yie gorngv oc, mouz laanh ganh zuqc nyanc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh, maaih leiz gorngv mouz laanh mienh ganh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv haaix dauh sienx kaux, haaix dauh longc nzuih nyiemc, haaix dauh longc nzuih nyiemc, mouz laanh mienh ganh zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mouz laanh ganh zuqc. Mbuo mv haih tengx mienh sienx, mbuo haih yiem ga'hlen tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh nyei, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih gan longx Tin-Hungh, mv baac mbuo mv haih tengx mienh sienx. Mbuo haih tengx jienv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx jauv, mbuo haih yuoqc ninh mbuo, haih kuinx ninh mbuo, haih gorngv mbuox ninh mbuo nyei. Sienx nyei mienh ganh zuqc ginv, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih nyungc qangx. Weic naaiv ninh mbuo ginv oc, ninh mbuo haih ginv sienx kaux Tin-Hungh. Liuz mbuo borqv jienv mbuo mangc taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx, sienx naaic haaix nyungc? Sienx naaic mv gaux, oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Christmas nyei eix leiz naaic bun ziangh hoc bun mbuo sienx oc. Sienx naaic mv zeiz gorngv, o, haaix nyungc sienx naaic duqv nyei. Yie haiz maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor gorngv oc, sienx haaix nyungc duqv nyei, se gorngv sienx longx duqv aqv. M'deix mienh ninh mbuo gengh hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei haaix nyungc. Gorngv sienx haaix nyungc duqv nor, maaih deix mienh ninh corc gorngv oc, o, da'hnangv mbuo faaux mbong nor, yangh haaix diuh jauv baac daaih taux wuov mbong ningv nyei. Sienx haaix diuh baac, sienx haaix nyungc baac daaih setv mueiz daaih taux wuov lorqc. Se gorngv meih faaux mbong nor hnangv nor, yangh haaix diuh jauv baac daaih taux mbong ningv, yiem wuov mbong ningv mangc haaix dauh buatc fih hnangv nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yesu gorngv, Yie se dongh zien leiz yaac zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Maaih leiz gorngv exclusive. Cuotv liuz sienx Yesu naaic mv maaih ganh diuh jauv. Se gorngv meih mv sienx Yesu, meih daaih ndortv deic nyuoqc, daaih nduqc nyungc hnangv, mv maaih ganh nyungc. Naaiv nor mbuo zuqc hiuv duqv nyei. Weic haaix nyungc mbuo mbuox mienh taux kuv fienx oc? Weic zuqc mv maaih Yesu oc, ninh daaih ndortv deic nyuoqc. Mbuo mv hnamv taux weic zuqc mbuo mv sienx kaux maaih taux deic nyuoqc jauv. Maaih deix deic nyuoqc mbuo laaic duqv gorngv mbuo buatc maaih deix mienh zorng da'hnangv mienv nor yiem jienv ndau oc. Liuz mbuo buatc taux tov dorng zuqc mbuo maaih mienh zorng jienv gorngv naaic mienv da'hnangv nor mv bei, mbuo mv gamh nziex taux mienv nyei jauv. Mbuo mv hiuv duqv taux deic nyuoqc ndaaih hoic nyei jauv. Liuz mbuo se mv mbuox mienh taux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh, hiuv duqv taux tin-dorngh, hiuv duqv taux deic nyuoqc jauv, mbuo gengh oix zuqc jienv jienv mingh mbuox taux ninh mbuo. Weic zuqc mv sienx kaux Tin-Hungh mienh ndortv deic nyuoqc naaic. Yietc liuz, naaiv naaic mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac yietc liuz duqv yiem nyei oc. Mv baac yietc liuz duqv yiem deic nyuoqc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic yietc liuz duqv yiem tin-dorngh. Mbuo nyei lingh wuonh naaic mv daic nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, yiem wuov deic nyuoqc naaic yietc seix diev kouv, yiem wuov tin-dorngh naaic yietc liuz njien-youh. Yiem mbuo hnangv naaiv sienx kaux Tin-Hungh. Sienx kaux naaic sienx kaux Yesu oc. Mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc duqv nyei. Mbuo buatc ih zanc maaih ziex nyungc jaav nyei jauv oc. I sienx Tin-Hungh nor mv baac maaih ziex nyungc jaav gorngv ih zanc mbuo buatc yiem mbuo deic-bung naaic. Maaih ziex nyungc jaav gorngv maaih deix naaic sienx pien gorngv mv sienx Tin-Hungh waac. Mbuo jienv jiex mbuo naaic mouz laanh mienh mbuo maaih Ging-Sou nyei oc. Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo mangc taux yiem Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei zuqc weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv daaih doix-diuc hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Sienx kaux Yesu, Christmas ziangh hoc naaic bun mbuo kaux Yesu. Maaih ziex dauh mienh kaux ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn Yesu Giduc. Maaih ziex dauh kaux ziex nyungc mv baac kaux mv wuonv. Kungx nduqc nyungc hnangv kaux duqv wuonv, kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn oc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx kaux naaic hnangv nor. Sienx joux waac nor maaih leiz gorngv sienx ei aqv, mbuo nyei waac hnangv nor. Mv haih gorngv diuh nyungc daaih bun mbuo mangc taux sienx Yesu mienh naaic zuqc ei. Gorngv joux waac hnangv nor. Sienx ei naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv haih sienx gorngv yie sienx Ging-Sou nyei oc, yie sienx Tin-Hungh nyei, mv baac nyei maengc naaic yie zoux daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, zoux doix-dekc Tin-Hungh gorngv nyei. Naaic mbuo mv haih gorngv mbuo sienx nyei. Sienx naaic zuqc ei. Naaiv gorngv nyei mv haih mengh baeqc nor, mbuo zuqc gorngv ziex nyungc faah-fangx bun mbuo gorngv taux sienx ei jauv oc. Yie nor fangx bun mbuo mangc taux naaic ei naaic hnangv nor. Yie loc gorngv taux ndie-sai jauv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mingh mangc ndie-sai naaic, ndie-sai gorngv meih nyei baengc haaix nyungc naaic mv zeiz meih, mv bun meih longx. Maaih deix mienh ninh mbuo, yie nyei muoz-doic yiem ga'ndiev ninh mbuo gorngv, yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv nzauh wuom naaic hnangv nor tengx ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh taux ndie-sai duqv baqv liuz domh ndie liuz ninh mbuo longx mi'aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv norm nzauh wuom naaic hnangv nor tengx ninh mbuo nyei maengc oc. Zien deix nzauh wuom naaic deix baav ninh mbuo sin nqaai fai ni oc, deix baav ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo nyanc mv duqv ga'naaiv fai ni oc, liuz ninh mbuo zuqc qiemx zuqc nzauh wuom tengx ninh mbuo sin. Tengx jienv bun ninh mbuo henv deix weic zuqc ninh mbuo sin mau fai ni oc. Zien-zien naaic mv zeiz zorc ninh mbuo zien baengc oc. Mv baac naaic tengx ninh mbuo jiez gorn bun ninh mbuo hnangv. Mv baac ninh mbuo laaic duqv gorngv mingh baqv liuz naaiv domh ndie weic zuqc buatc norm mbuoqc gauh hlo deix. Norm mbuoqc gauh hlo deix naaiv daaih ndie gauh henv deix, mv baac buatc ninh mbuo baqv wuov faix naaiv daaih mv zeiz. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo nzuonx mingh oc, ninh mbuo gorngv, Yie baqv liuz domh ndie daaih longx aqv, ndie-sai bun deix ndie daaih yie mv nyanc aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mingh naaic jiez gorn ninh mbuo zaah cuotv daaih yiem ndie-sai, zaah cuotv daaih meih baengc naaic haaix nyungc. Nzuonx mingh ninh mbuo bun wuov deix ndie naaic nyanc longx naaic dongh deix ndie. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Mienh dorh mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuox mbuo gorngv mbuo nyei baengc naaic se zuiz. Zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic. Mv baac zorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz nor wuov zuqc hnoi mbuo zuqc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo mangc taux mbuo nyei baengc hnangv nor liuz, hnangv nor zorc mbuo nyei baengc. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc. Nzuonx mingh mbuo zuqc mangc Tin-Hungh waac, zuqc hoqc Tin-Hungh waac. Naaiv hnangv nor zorc. Nzuonx mingh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo nyei baengc, mbuo nyei maengc duqv longx jienv mingh, weic zuqc mbuo zuangv jienv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo longc nzuih gorngv liuz, longc hnyouv gorngv liuz hnangv oc, mbuo nzuonx mingh daaih zoux yietc mouh setv hnangv loz wuov nor. Daaih mv yienc oc, daaih hnangv mbuo mingh ndie-sai maaih deix mienh oc, Janx gorngv meih nyei baengc dongh nyungc, nzuonx mingh mbuo zuqc yienc meih nyanc nyei camv. Maaih deix mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih nziaamv-hlaang, nziaamv-gaam, nziaamv-zunc, nziaamv-jieqv, nziaamv haaix nyungc baac, nziaamv-nyouh, haaix nyungc baac se binc nziaamv mbuo maaih nzengc oc. Maaih deix naaic yie zungv hiuv duqv mbuo hnangv haaix gorngv duqv cuotv deix waac. Janx gorngv hungh hec zoux, nzuonx mienh zuqc hnangv nor zoux oc. Maaih deix uv aqc haih daaih baac. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh naaic hnangv dongh nyungc mienh. Sienx liuz Tin-Hungh gengh duqv njoux, duqv njoux baac daaih zoux nyei zuiz loz-hnoi mienh baac, da'hnangv loz-hnoi loz nyei zoux jienv mingh. Maaih deix gorngv, O, nyei baengc hnangv nor nor, yie gengh zuqc yienc. Yie maaih dauh janx naaiv ninh junc nyei, 200 lengh pauh. Janx gorngv, O, meih aeqv, i diuc jauv oc. Meih zuqc nyanc nyungc ndie, nziaamv-hlaang hlaang haic aqv, nziaamv-junc aqv, lamh taux fatv aqv, cholesterol taux fatv aqv. Meih mv lauh haih maaih diabetes, nziaamv-gaam aqv. Meih maaih oc, yienc meih nyanc nyei jauv, yienc meih zoux nyei sic. Ninh gorngv yietc seix mienh nyanc ndie naaic dangh mv siau hnangv, hnoi-hnoi zuqc nyanc naaic. Zoux mv duqv naaiv zoux, nzuonx mingh oc, zanv nyanc. Ninh mbuo heuc wuov nyungc ga'naaiv wuov janx nyei, ninh mbuo nyungc ga'naaiv ninh mbuo zanv nyanc, ninh mbuo mangc jienv meih nyanc. Ninh mbuo nyungc guanh mienh nor, ninh mbuo nyanc haaix nyungc yietc hnoi naaic zuqc nyanc duqv mbu'ziex ziex, zanv jienv nyanc nyei. Ninh zanv jienv ziex hnyangx nyei nyanc, zanv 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 gauh ndortv 60 pauv. Ndortv 60 pauv liuz korngv jaic nyei oc, mingh taux ndie-sai janx gorngv, O, nziaamv-hlaang aqv, longx nzengc mi'aqv. Nziaamv-gaam aqv, buatc njiec aiv, nziaamv cholesterol njiec aiv nzengc aqv, meih longx zuqc nyanc ndie. Ih zanc naaiv ninh daaih mangc jienv oc, ninh mv haih caux 70 pauv, 170 pauv naaic ninh mv haih bun ninh ganh taux naaic. Caux baeqv cietv deic-bau nor, ninh mingh taux zueiz jienv yie mbuo nyanc hnaangx, ninh zueiz jienv mangc mienh muoz, nyanc i ziex aax, ninh zueiz jienv mangc, ninh mv nyanc. Ninh gorngv ninh yietc seix mv haih bun faaux taux naaic aqv. Weic zuqc faaux taux naaic nor, ninh yietv jiex ndaangc naaic nor, mv lauh deix baav ninh haih hnangv zinh ndaangc nor haih nzuonx loz. Zoux norm borh 170 deic-bau naaic bun ninh nyei, Janx nyei waac gorngv ninh line in the sand, ninh gaatv jienv diuh jauv mv haih jiex ndaangc naaic aqv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh Dorn ceix bun mbuo haaix dauh sienx kaux Yesu. Sienx naaic ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Zorqv mbuo zieqv duqv hnangv nor liuz, mbuo sienx jienv gorngv, mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc zinh ndaangc mbuo jiex mv kang nyei. Liuz mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh nyei waac zuqc gaatv jienv bun mbuo, gaatv ndutv daaih bun mbuo, mbuo mv haih jiex ndaangc bung ziqc jauv aqv. Naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux hnangv nor, Christmas nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo mv zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc. Zuqc mietc m'joux waac naaic jienv nyei bun taux mbuo. Yie bun mbuo mangc taux zuqc mietc nyei eix leiz oc. Zorqv mbuo mangc liuz naaiv nor mbuo hiuv duqv aqv, zuqc mietc wuov joux waac. Zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev oc, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev yiem Noyaa nyei ziangh hoc wuom yiemx lungh ndiev, mouz laanh mienh, lungh ndiev mienh yietc zungv mietc nzengc. Zengc Noyaa nyei wuov buonc mienh duqv njoux. Lungh ndiev mienh zuqc mietc nzengc, zengc yietc buonc mienh duqv njoux. Zuqc mietc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo buatc mv daan hnangv, lungh ndiev mienh zuqc mietc nzengc hnangv. Yiem Noyaa ziangh hoc, yiem So^ndom Mungv nyei ziangh hoc, ziangh laangz mienh zuqc mietc nzengc. Zengc Lotv nyei hmuangv doic duqv njoux. Mv baac ninh auv cuotv gorn, ninh auv corc mv buangv hnyouv biaux cuotv, ninh auv mv duqv njoux. Mv baac Lotv nyei ziangh hoc yaac hnangv nor. Yiem I^yipv nyei deic-bung nyei ziangh hoc mbuo buatc oc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, yietc zungv mienh dorn la'gauv zuqc mietc nzengc. Mv baac I^saa^laa^en nyei mienh dorn la'gauv duqv njoux. Weic naaiv oc, yiem naaic daaih hnyangx hnyangx ninh mbuo nyanc sie maengc zipv. Sie maengc weic zuqc Tin-Hungh sienx ninh mbuo maengc oc. Liuz ih zanc mbuo nyanc taux nyanc singx hnaangx nor, weic zuqc Yesu liepc siang-ngaengc waac, weic zuqc Yesu sie ninh maengc, Yesu daic bun mbuo duqv ziangh jienv. Mbuo nyanc naaic mbuo jangx taux Yesu daic div mbuo, mbuo horpc zuqc daic aqv, horpc zuqc ndortv deic nyuoqc aqv, mv baac Yesu daic weic zuoqc mbuo, div mbuo, mbuo hnangv nor nyanc jangx taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux oc, maaih norm mungv naaiv heuc Ye^li^ko, Jericho wuov, mbuo buatc nyei. Tin-Hungh nyei mienh weic guinh jienv mingh weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh. Ziangh norm laangz mienh zuqc mietc nzengc, mv baac maaih nduqc buonc mienh, mv gunv gorngv ninh duqv zinh ndaangc zoux mv benx nyei mienh, maaic sin nyei mienh, mv baac ninh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Rahab, Laa^hapc oc, nduqc buonc mienh hnangv duqv njoux. Ninh gorngv oc, yie tengx meih mbuo, mbuo jangx duqv haaix, I^saa^laa^en mienh bun ninh mbuo zaah deic-bung mienh mingh taux wuov oc, ninh tengx bingx jienv oc. Liuz ninh gorngv oc, ninh gorngv, haaix dauh yiem yie mbuo biauv gu'nyuoz deix mienh, tov mbuo njoux yie mbuo. Tin-Hungh nyei mienh laengz jienv gorngv, haaix dauh mienh yiem mbuo nyei biauv mv zong gu'nyuoz naaiv, dongh yie mbuo daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz ziangh hoc, Tin-Hungh mietc ninh mbuo nyei ziangh hoc, haaix dauh yiem duqv njiec mbuo nyei biauv deix duqv njoux. Taux norm ziangh hoc buatc gengh Tin-Hungh daaih dingc mietc ninh mbuo nyei laangz oc. Ninh mbuo zuqc hoic, ninh heuc ninh nyei muoz-doic, heuc ninh nyei hmuangv doic, heuc ninh nyei ziex dauh muoz-doic cien-ceqv yiem buangv nzengc ninh mbuo biauv. Haaix dauh yiem buangv norm biauv deix mv zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo maaih hlang ndoh jienv benx ninh mbuo yietc nyungc zieqv duqv gorngv oc, m'buonc mienh oix zuqc siex ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo duqv njoux. Naaiv bun mbuo daaih naaic, haaix dauh sienx kaux, ih zanc oc, haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zuqc mietc hnangv nor, haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mietc naaic mv maaih leiz gorngv mietc liuz ndutv nyei. Maaih deix mienh gorngv, yie daic liuz mv hiuv haaix nyungc sueih binc oc. Meih daic oc, meih sin daic zeiz nyei oc. Mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh sin daic fih hnangv nyei. Sin daic nyei ziangh hoc, qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin. Sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv fin-mienh dorh mbuo lingh wuonh mingh Tin-Hungh nza'hmien mi'aqv. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh oc, qiex dangx wuov zanc oc, ninh mbuo lingh wuonh leih ninh mbuo sin, mv baac mingh yiem yiemh gen deic nyuoqc oc. Liuz yiem yiemh gen yietc seix zuqc kouv naaic mv daic nyei jauv nyei. Bun taux mbuo mangc taux naaic, mietc nyei maaih leiz gorngv zuqc ndortv deic nyuoqc, yietc liuz leih Tin-Hungh. Yiem wuov deic nyuoqc naaic, mv daan gorngv yiem wuov deic nyuoqc zuqc kouv oc, mienv yiem nyei dorngx oc, mv baac deic nyuoqc yiem wuov naaic hamh nzuonx kouv. Feix duqv, feix duqv zinh ndaangc yie sienx kaux Tin-Hungh, feix duqv zinh ndaangc yie sienx Yesu, liuz duqv caux Yesu yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mv baac ih zanc yie mv sienx lorqc, yietc liuz yiem naaiv zuqc kouv. Zuqc mietc naaic hnangv nor nyei, hamh nzuonx. Mbuo jangx zuqc butv-zoih mienh ninh gorngv, bun yie nzuonx mingh mbuox taux nyei muoz-doic maah, maaih deix mv gaengh sienx. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh oc, se gorngv maaih mienh mbuox taux ninh mbuo, zunh kuv fienx mienh mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo mv sienx oc, daic mingh nyei mienh nzuonx mingh mv baac ninh mbuo mv sienx. Mv baac ih zanc ninh mbuo mv haih nzuonx aqv, weic zuqc maaih domh ndaaih nqaeqv jienv. Biux mengh mbuo mangc taux daic mingh nyei mienh mv haih nzuonx daaih zoux haaix nyungc. Christmas oc, bun mbuo jangx taux duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Bun mbuo sienx jangx taux duqv yietc liuz nyei maengc naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Duqv yietc liuz nyei maengc se mv zeiz gorngv oc, yietc liuz yiem hnangv. Duqv Duqv yietc liuz nyei maengc, maaih leiz gorngv duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Mbuo jangx duqv haaix wuov diuh nzung yie mbuo faan daaih wuov, duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic duqv caux Ziouv yiem. Dongh yie nyei qiex dangx, yie nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem gengh maaih orn-lorqc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, Christmas naaiv hnangv nor nyei. Christmas nyei eix leiz, Christmas ziangh hoc hnangv nor ndongc naaiv jienv bun mbuo. Weic naaiv mbuo se daaih ndongc naaiv jienv oix zuqc mingh mbuox taux mienh. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ninh gorngv ninh se dongh ziangh maengc. Ninh se dongh bun daic mingh aengx nangh daaih nyungc mienh. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Mbuo mouz laanh mienh ih zanc oc, mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, haih tauv nyei ziangh hoc, mbuo haih ginv yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh, fai gorngv ginv yietc liuz nyei zuqc kouv yiem wuov deic nyuoqc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mbuox taux mienh liuz, corc mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo hnangv naaiv ginv naaic, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien naaic mbuo hnangv naaiv ginv duqv zuqc. Weic naaiv mbuo nyei gong naaic mbuox ninh mbuo liuz bun ninh mbuo haih ginv. Se gorngv ninh mbuo gengh ginv mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ganh ginv, mv baac mbuo zuqc mbuox ninh mbuo zien nyei jauv liuz ninh mbuo ganh ginv. Naaic jienv nyei bun mbuo, Christmas naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Christmas zoux haaix nyungc mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv? Christmas oc, bun mbuo nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh ndongc naaic, ndongc haaix oc, ndongc naaiv bun ninh Dorn oc, yiem ziepc nzaangc jaax ndongc naaiv aqv. Hnamv lungh ndiev mienh, hnamv haaix dauh oc? Hnamv mouz laanh mienh, mv zeiz hnamv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, hnamv mouz laanh mienh. Liuz ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn jaaix jiex nyei zingh nyeic. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh naaic mouz laanh mienh oc? Mouz laanh mienh maaih qangx. Ging-Sou gorngv mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh nyei jaax-zinh oix zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic bun mbuo haih duqv kaux ninh, sienx kaux ninh. Mbuo sienx liuz oc, se gorngv en zingh jauv mbuo loc gorngv taux, yie loc gorngv taux en zingh jauv naaiv jienv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, aqc duqv bun mbuo hiuv duqv taux baamh mienh nyei en zingh. Mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo gorngv taux mbuo hiuv duqv domh mienh en zingh, weic zuqc domh mienh yungz mbuo daaih. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ging-Sou ninh gorngv yiem maaih ga'sie dongh mbuo mv gaengh cuotv seix, Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo, Tin-Hungh yiem wuov zoux mbuo daaih, mbuo hiuv duqv mbuo hnangv haaix cuotv daaih. Mbuo zaah taux baamh mienh nyei sin zaangc mbuo hiuv duqv yiem wuov gu'nyuoz ga'sie gapv daaih naaic, mv zeiz Tin-Hungh naaic mv maaih haaix dauh zoux. Mv baac mbuo kungx longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx hnangv, mbuo zungv duqv njoux aqv. Duqv njoux nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo duqv njoux nyei mienh mbuo zuqc mingh, weic zuqc mbuo zieqv duqv en zingh liuz. Naaiv yie gorngv taux naaiv, naaiv yie mv haih gorngv nyei dorh waac-fangx daaih bun mbuo. Mbuo buatc mienh ngorc hnaangx mienh camv nyei yiem mbuo deic-bung. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv ngorc hnaangx nyei mienh nor. Ngorc hnaangx nyei mienh naaic se gorngv mbuo yietc zungv benx ngorc hnaangx nyei doic oc. Liuz mbuo mv maaih hnaangx nyanc, mv baac meih mingh lorz duqv buatc maaih norm ndui nor, maaih ndunh hnaangx nor, maaih mienh camv nyei wuov, maaih hnaangx camv nyei wuov. Meih lorz buatc daaih meih bingx jienv meih ganh nyanc fai? Fai meih lorz buatc ndunh hnaangx, ndui hnaangx daaih meih mbuox meih nyei ngorc hnaangx doic gorngv, mingh wuov lorz maah, yie buatc yiem wuov, weic zuqc meih caux deix doic ngorc lauh aqv, meih korv-lienh ninh mbuo, meih horpc zuqc mbuox ninh mbuo gorngv, yie buatc yiem wuov, wuov hnaangx naaic nyanc yietc liuz mv nzengc. M'deix hnaangx gengh camv gorx nyanc mv nzengc, mbuo mingh taux wuov gengh maaih hnaangx lamz camv gorx, zuqc mbuox mienh mingh wuov lorz nyanc. Meih mv haih zorqv duqv uix ninh mbuo, mv baac meih haih mbuox ninh mbuo mingh wuov zorqv nyanc. Mbuo naaic zuqc zoqc horpc zuqc haih hnangv nor, weic zuqc mbuo hiuv duqv kuv fienx, weic zuqc mbuo duqv sienx nyei mienh. Nzunc baav mbuo mv haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor sienx oc. Haih gorngv duqv mengh mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo, mv baac mbuox ninh mbuo daaih taux lorz dorngx dongh ninh mbuo haih porv mengh mbuox taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv, liuz bun ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh. Christmas oc, mv duqv bun Christmas ziangh hoc. Weic zuqc maaih ziex nyungc oc, mbuo buatc nyei mbuo ganh nyei jiu-baang mbuo maaih ziex nyungc nyauv gorngv mbuo, mbuo hoqc nzung nzuonx mingh deix baav zungv mv duqv kungx daaih hmuangx zuqc aengx nzuonx daaih. Mbuo maaih ziex nyungc zuqc zoux, zuqc maaiz ziex nyungc, zuqc mingh ziex norm dorngx, mienh heuc mingh ziex norm dorngx, zuqc mingh muoz-doic, zuqc mingh hmuangv doic, ziex nyungc dorngx zuqc mingh. Mv duqv bun deix jauv ziex nyungc nyei nyauv jauv daaih oc, benx dongh torngv zuqc zien nyei eix leiz yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo zorqv mbuo dorh deix jauv daaih zoux nor, mbuo piatv ninh nyei zien eix leiz. Maaih nyauv nyei dorngx daaih torngv jienv mbuo. Weic zuqc Christmas naaic jaaix haic nyei hnoi, jaaix haic nyei ziangh hoc. Weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv gengh jaaix weic zuqc haaix nyungc? Jaaix bun taux Tin-Hungh weic zuqc ninh siev ninh nyei Dorn bun mbuo. Jaaix bun taux Yesu Giduc weic zuqc ninh daic weic mbuo. Jaaix bun taux Maa^li^yaa caux Yosepv oc, weic zuqc ninh mbuo maaih jienv dauh gu'nguaaz, weic zuqc mingh ziex norm dorngx weic zuqc mienh hoic ninh mbuo. Jaaix bun taux goux yungh nyei mienh weic zuqc ninh mbuo ndamv wuonx ndapv seix zuqc mingh lorz Yesu. Jaaix bun taux dong bung nyei mienh weic zuqc ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo nyei maengc, guangc jienv ninh mbuo hmuangv doic, guangc jienv ziex nyungc mingh lorz Yesu Giduc, mingh wuov baaix ninh, mingh wuov zaangc ninh, mingh wuov bun jaaix jiex nyei zingh nyeic Yesu. Se gorngv mbuo oix guai nyei mienh hnangv dong bung guai nyei mienh oc, mbuo zuqc mingh lorz Yesu hnangv ninh mbuo nor lorz Yesu. Mbuo zuqc mingh bun jaaix jiex nyei zingh nyeic hnangv ninh mbuo bun nor jaaix jiex zingh nyeic. Mbuo zuqc muangx ninh, Tin-Hungh nyei waac hnangv ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh mbuo haiz Tin-Hungh gorngv liuz, Tin-Hungh heuc ninh mbuo mingh ganh diuh jauv, yangh ganh diuh jauv nzuonx, ninh mbuo yangh ganh diuh jauv nzuonx. Weic zuqc yangh wuov diuh jauv nzuonx loz jauv nor, zuqc mienh hoic Yesu Giduc. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo oc, Christmas ndongc naaiv jaaix bun taux Tin-Hungh. Siev jienv ninh nyei Dorn, ndoqc dauh Dorn daaih daic weic mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh, mbuo mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo kaux Yesu nyei mienh, Christmas hnangv nor jaaix bun mbuo. Mbuo siev haaix nyungc weic ninh oc? Maaih deix mbuo gorngv mbuo siev deix mbuo nyei ziangh hoc, siev deix mbuo nyei gong, siev deix mbuo nyei hmuangv doic, siev deix mbuo nyei zinh nyaanh, fai mbuo gengh siev mbuo nyei maengc hnangv Tin-Hungh nor siev ninh Dorn nyei maengc. Gorngv taux naaiv aqc, dongh mbuo nyei, yiem mbuo deic-bung naaic mbuo hnangv siev oc. Yie jangx taux nyei muoc, ninh gorngv taux siev nor, ninh gorngv, ninh hopv jienv ninh gu'nguaaz ziangh diuh jauv, mbuo mingh Janx-Taiv deic-bung mbuo hiuv nyei oc, zuov zueiz jienv mingh oc. Zuov zueiz jienv cie mingh zungv kouv aqv. Ziangh diuh jauv ninh zuqc hopv jienv ninh gu'nguaaz, mv gaengh buangv 2 hlaax nyieqc mingh taux ninh gorngv, njiec cingx daaih mingh kouv gorx ga'naaiv a'ndortv ziex nyungc. Njiec mingh kouv gorx ninh gu'nguaaz lov ziex nyungc ziex nyungc ziex dauh lov. Ninh gu'nguaaz dorh mv hingh, don mv gaux. Ninh gorngv njiec taux cingx daaih ciangv ninh hnamv taux gorngv, naaiv nzang nyei jauv fai ni? Yie mv nzang daaih daaih naaiv fai? Fai Tin-Hungh gengh heuc yie daaih naaiv mbuox ninh mbuo kuv fienx? Weic zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx gengh jaaix haic. Tin-Hungh gengh jaaix haic, Christmas gengh jaaix haic. Weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv, mv zeiz gorngv hnamv mbuo Iu-Mienh hnangv, hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz maengc. Se gorngv dongh deix janx haih sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc nor, mbuo zuqc mingh mbuox ninh mbuo. Hnangv nor dauh ndongc haaix kouv mv baac oix zuqc diev jienv mingh weic mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh kuv fienx, weic bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei maengc ni oc, mbuo siev haaix nyungc weic Tin-Hungh oc? Mbuo mv lauh mbuo haih siev jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh mienh nyei biauv mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo haih siev jienv deix mbuo nyei zinh nyaanh tengx mbuo zoux nyei jauv, weic zuqc longc zinh nyaanh daaih zoux duqv ziex nyungc. Mbuo siev jienv deix mbuo nyei ziangh hoc zuqc jiez sin nziouv. M'deix naaic beiv duqv taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh siev ninh nyei maengc weic mbuo nyei fai? Mbuo ganh hnamv gaax, mbuo ganh haih dau nyei oc. Yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Maaih ziangh hoc yie gengh piatv. Maaih ziangh hoc yie gengh mv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei en-zingh yiem yie nyei maengc. Ziouv aac, yie maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh jienv naaiv, yie zungv horpc zuqc laengz zingh haic. Yiem maanc sic zungv horpc zuqc laengz zingh Ziouv norm-norm ziangh hoc. Mv baac Zaangc Diex, maaih ziangh hoc haih bungx lorz, maaih ziangh hoc haih leih go Ziouv, haih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo duqv duqv zipv, sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic. Yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem naaiv seix zaangc aqv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv nyei fai? Bun yie, bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Giduc. Weic zuqc yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo zieqv duqv naaic. Njaaux mbuo, yie mbuo haih mbuox mienh taux jaaix jiex nyei zingh nyeic, longx jiex nyei kuv fienx, baamh mienh haih duqv zipv nyei. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo haaix nor siev yie mbuo ganh nyei maengc, ndaam jienv yie mbuo ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi haih gan jienv Ziouv Yesu mingh. Zaangc Diex, yie mbuo oix zoux Ziouv sai-gorx nyei, mv baac yie mbuo mv oix ndaam yie ganh ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo oix sung nyei. Se gorngv sienx daaih sung nor oix nyei, sienx daaih zuqc ndaam gan jienv Ziouv nor mv oix. Mv baac Ziouv meih gorngv, meih weic yie mbuo siev meih maengc, weic yie mbuo siouc kouv. Sienx Ziouv nyei mienh yaac zuqc siev mbuo ganh maengc, zuqc siouc kouv weic meih. Zaangc Diex Ziouv, njaaux yie mbuo oc. Zaangc Diex, yie mbuo taux naaiv daaih gengh duqv njien-youh haic. Yie mbuo la'kuqv naaic. Tov Ziouv njaaux yie mbuo mouz laanh mienh bun yie mbuo fingx daaih, lengc jeiv yiem ih hnyangx, yiem norm Christmas nyei ziangh hoc, bun yie mbuo jangx taux meih Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo daaih wuov dauh. Meih ndongc haaix hnamv yie mbuo, hnamv gorx yie mbuo baamh mienh, zuiz-mienh. Meih bun meih nyei Dorn jaaix jiex zingh nyeic yie mbuo, dongh yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh haic Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc zinh ndaangc yie mbuo mv hiuv duqv meih nyei ziangh hoc, yie mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh, yietc hnoi fatv jienv mingh, yietc hnoi fatv jienv mingh taux deic nyuoqc. Mv baac yiem yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo duqv goiv yienc, yietc hnoi fatv jienv, yietc hnoi fatv jienv mingh yiem wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, laengz zingh oc Ziouv aac. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm haih bun mbuo jangx taux Christmas nyei zien leiz se mbuo haih zoux fai haih hnamv taux haaix nyungc. Nor tov mbuo zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux diuh nzung, se yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc wuov, se yiem naaic fiev daaih se horpc nyei bun mbuo baaux taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv weic cingx bun Christmas cuotv daaih se weic hnangv nor oc. Tin-Hungh hnamv baamh gen. daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, baamh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ziangh mangc jienv yungh fin-mienh ziouc jiex daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei Hungh Diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, baamh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei heix, ziux jienv domh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, baamh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Lungh ndiev maanc mienh duqv haiz kuv fienx, Ziouv nyei en bun taux dauh dauh. Yesu Giduc dongh benx baamh mienh, cuotv seix bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn, Yesu, daaih zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, ziouc haih duqv maaic baengh orn. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ziouv nyei waac zien-zien hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maaih sienx Yesu, Tin-Hungh zungv oix dingc ninh nyei zuiz, weic ninh maaih zipv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Giduc siev jienv ninh ganh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv njoux. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou, maiv dungx zoux bun mienh daanh kuv fienx, weic Yesu daaih dingc mbuo. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic, zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.